Saif y Lôn Goed yng nghanol un o ardaloedd prydferthau Cymru, sef Eifionydd. Mae'n cychwyn ym mhentref Afon Wen, ger arfordir bai Ceredigion, ac yn ymlwybro trwy'r fro am ryw 7 milltir nes cyrraedd godre'n mynydd cennin ger Brincyr. Er ei fod yn le eithaf adnabyddus, credwch neu beidio, mae'r llwybr yn tedd ei fod yn dawel ac felly yn le perffaith i fynd am dro, a chael cyfle i fynhau'r distawrydd a dod yn agosach at fyd natur. Dwi'n sefyll wrth fynedfa ogleddol y lôn am hyn o bryd. Felly dewch efo fi am ffrindiau i lawr y Lôn Goed i gyfeiriad Afon Wen, gan ddysgu ychydig mwy amdani ar y ffordd. A we! Tu ôl i mi, mae Groesffordd Môn. Cafodd y Groesffordd ei henwi ar ôl John Môn, oedd yn y bôn yn gyfrifol am greu'r lôn. Un o stadau mwyaf y sir yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg oedd y stad plas hen neu tal hen bont, oedd yn eiddo i Sir Thomas Mostyn. Penodwyd Môn yn reolwr ar y stad, ac o'r cychwyn cafodd ei synnu fo pa mor wael oedd y tir. Roedd y cyia'n gorsiog a gwlyb, a gwelodd ei bod hi'n anodd iawn teithio i un pen o'r stad i'r llall. Mae'n dawel iawn yn fan hyn heddiw, ond cyn i system reilffordd Prydain gael ei chwalu yn 1964, roedd y rhan yma o'r Lôn Goed, sef Croesfan Garwan, yn le digon brysur. Roedd y trinau yn gwibio heibio ar yr hen drac o Bwcheli trwy Afon Wen ac ymlaen i Fangor a gweddill y wlad gan stopio yng Ynys, Llangybi a Chwilog. Mae'n ysgolar i'n cysgwyd, mi neidio hi bob can. Llyfra fal a coca-cola a bechna'n gan i man. Ar y tren i Afon Wen, mi gollau sydd yn hen. Mi roes yn halon. Er bod y trinau wedi peidio, mae olion yr hen reilffordd dal i weld mewn amball i le. Cafodd y lôn ei hanfarwoli yn y gerdd Eifionydd gan y bardd enwog R Williams Parry. Roedd byd natur yn dylanwadu ar farddoniaeth y bardd ac yn sicr, mae'n amlwg iawn yn y gerdd arbennig hon. Y lôn yw testun trydydd pennill y gerdd. Mae'n sôn am y lôn fel lle sy'n rhoi cysur iddo. Mae'n egluro sut mae'r coed wedi creu bwa uwch ei ben i greu lle tawel tra bod y glaswell o dan ei draed yn creu llawr ffres a glân. Mae'n amlwg bod R Williams Parry yn teimlo fel ei fod yn un gyda natur ar y Lôn Goed. A llonydd gorffenedig yw llonydd y Lôn Goed. O fwa'i tho plethedig, i'w glaslawr dan fy nhroed. I lan a thref nid arwain ddim, ond hynny nid yw ofyd im. Un noson stormus rhai blynyddoedd yn ôl, fe gwympodd hen goedan dderwen i'r llawr ger fan hyn. Oedd y lle gadael iddi bydru neu thorri'n goed tân, fe gael y pechnogion y coedan, sef Mr a Mrs Williams, tydd yn heilin, dipyn o fren o ef. Fe benderfynodd y ddau i roi'r goedan i'r steddfod genedlaethol er mwyn ei ddefnyddio i wneud y gadar ar gyfer yr steddfod llun y Cefionydd yn 2013. Yn fuan, cafodd y boncyff ei baratoi a'i gario i weithdi'r crefftwr dawnus, Stephen Fafferty, a rhos gyfnod o'r rhai misoedd, ni weithiodd y cerfluniwr i greu cadar arbennig iawn.
Erbyn hyn, mae'r gadar wedi ei gorffan, dwi'n siŵr eich bod yn cytuno i fod yn gampwaith a bydd yn destun edmygad am flynyddoedd i ddod. Mi gymerodd 9 mlynedd i gwblhau'r lôn ac erbyn hyn mae'r coed wedi gwreiddio'n dwfn yn y tir. By hyn mae lôn yn goridor pwysig i fywyd gwyll yr ardal wrth i adar, wywerod, llwynogod, moch deiar ac ati deithio yn diogel ar ei hyd. Mae'n bwysig fod pawb yn chwarae ein rhan i warchod lle mor arbennig ac i barchu rhywle sy'n hynod o bwysig i bobl a bywyd gwyll. A dyma ni wedi cyrraedd lle mae'r Lôn Goed y cychwyn ger af Owen. Rwan, pam na ddewch chi am dro i fwynhau'r daith arbennig ar ei hyd? Mae werth yr ymdrech, credwch i fi! Lôn,